Orio muno omulori muherwa oweing'ang'ara eya Western Nyota TV, nobusangafu bwange esie muhana musangafu, onyala wandayo ori Napius Tangausi, obarera buri khaburi buri esipindi esia Amenosanio. Esipindi sia Amenosanio nesipindi sia silingara obulamu bwomukristayo ende makhuwa kobukristayo. Ambi mulubucho lwichuli ya rero, ndi nobusangafu bungi obarerera baria balangwa abomwami obomulongi abafwarire obuyunju bukabukhane. Ambi mulubucho lwichuli ya rero ino khumera nesie Prisca Achuki. Ambi, ambi. Mbakaribisia handi mulubucho lwa rero. Ambi, ambi. Nebikha birambi. Watu mwadeka mwafukira mulango. Yes. Orio. Mani ndakenda mukhono mulungi, Reverend. Ora khusaba loli amera kao, handi nende ikanisa yao, nokhusiria abwene ari. Ndio. Mmeta bananga Reverend Nelson Ofunja, ndi omwayi Saints Covenant Church, Huruma, Nairobi. Khuli nende headquarter Busia County, Esigalame Liemba, under Bishop Christopher. Orio. Ambi, ambi. Ambi, lero khukhasi Reverend bosi, mukhono mulala. Amen. Mwami Yesu itsominywe mirembe muno muluya wanje wosi wuli. Mira kanje nangwa Reverend Alistair Birembwa. Ndi mwayi Kawangware APEC, mission yeru ili Kaimosi, headquarters ya APEC. Orio. Karibu. Orio, ambi, ambi. Bishop. Orio muno muluya, ndakhakhusheritsa bushere, Mwami Yesu itsominywe. Mira kanje ni Patrick Shitika. Likanisa ni Upper Room Milele Ministry, khuli a Nairobi ano. Nyasaye akhukatsa khuli nende tsi branches mpaka ingo iria, Mumias, Migori, Kitale. Na khwitsominya Nyasaye. Orio. Orio muno khuba muno. Ambi, ambi. Apostle, ambi. Asante. Orio muno mukhana wefwe, nende abakambi bashanje. Amera kanje nisi Apostle Robinson, ndimirire omukanda kwa Kabuviti Pastors Network. Murio muno, Nyasaye amulinde. Orio. Asante. Ambi bambi bosi mani, michuli ya lero. Babolanga bali khale bekhalanga khusikaida. Nibabola imbakha bwene awo. Haro makhuwa kamalamo kano, nama imbakha yindi emuchakise bilayi mungira iyeleweka mubaloli abeing'ang'ara ya Western Nyota. Ne khwachakia makhuwa akamalamo kokhweyinia, khwalingara khweyinia khukabukhane ama khuchingira chikabukhane. Ichuli ya lero mbere sabirekho sana khwakhaborakho abaloli okhweyinia khuria okhwababolanga bari altar iri ao ama madhabahu kari ao, akanochiakho nori nende khubira. Siani bibolanga bari sibalingala mbu umehitimu hii ama umehitimu hii, khaba otande khubira direct lwokhubera madhabahu. Haro sabira khusa mubore balori mbwe, erilama eria altar ama ria madhabahu, nerilama riri riri? Eriswali nderi khuburi mundu. Bishop, njake nawe. Orio muno, muluya, likhuba lia khwenya khumolomakho nende lilibolanga madhabahu nomba bwali. Muluya khubola bwali. Bwali. Bwali bwa Nyasaye. Ndio. Nusoma mu ndakano, mundu wali ukhuranga khulomba bwali, yali Nuhu. Lwa Nyasaye niyakharera matsi nikakhalwala shibala, Nuhu niyakhanyola lihona nende ifamily yeye. Yamanya atsie alombere Nyasaye bwali, na khumukalukhutsira Nyasaye orio muno, khuhonya bulamu bwebwe nende bulamu bwe ifamily yeye. Na khubwali bwene obo, khubwali khuli nende makhuba kabili kakholekhanga awenawo. Khubwali khuli nende lisala, na khuli nende isadaka. Orio. Bindu biene bibili bine bitsitsanga khubwali. Orio. Na bwali ni platform, nomba habundu hiliakana lia musubilwa kenyekha yakane nende Nyasaye. Mundu wa khabili umala alomba khandi bwali bwa khabili mu ndakano yosi ni Abrahamu. Abrahamu. Lwa Nyasaye yitsa namulolekhera, nalolekha mubulamu bwebwe. Nolwa Abrahamu yamala nitsa nalomba bwali, nabola, "Ndoli Nyasaye." Kho bwali bwosi bwakatukhananga bube buli mu bulamu bwa Mukristayo, nobwali bwakatukhananga Nyasaye alolekhe khubwali bwenobo. Niyakhalolekha, kho nuyira lisala liolio, nulomba mawasiliano keko nende Nyasaye, nunyola Nyasaye nakhuchipa khubwali. Na isadaka mpaka ibe khubwali. Shichira ningumbuka lwa khwamoloma lwabere, khwabola ndina isadaka nende lisala bitsitsanga hand in hand, bitsitsanga halala. Isadaka nende lisala bisukumananga mpaka bitukhe imberi wa Nyasaye biosi. Yeah. Na bwali bwosi bwa Nyasaye abulakho tawe. Awene naye omukristo akatukha nawenze kabisa. Bwali bwanzitsa khuyu. Bwali bwene obu, bunyali bwa Nyasaye bulikho. Bwali bwene obu, ndanyola shindu shakhulanganga bulechi, ndatukhana, Nyasaye alanyola ali, alahulira lisala lianje. Shichira khuli nende bwali bundi, Nyasaye shalikho tawe. Khuli nende bwali bundi, khali nulanga Nyasaye shalikho tawe. Na lwa khwenya khwitsa polepole, khwitsa nende bakambi, khuma khwitsa khubutukha khubwali ali khabiri, buli mubanjeri. Bwali bwakholekha matukhu ka murumikhi wa Nyasaye balanga Elijah. Khwali na bwali ali khabiri. Khwali na bwali bwa Baali, na khwali na bwali bwa Nyasaye. Orio. Orio. Orio, orio muno Bishop. Apostle. Orio muno, omulisi wanje. Shingana lwa Bishop yakhabola, madhabahu na abundu wa maana sana. Na madhabahu notsia khumasayo, shali abundu otsia tsa khubola mbu, "Lekha enzie shichira abandu bandi batsitsa tawe." Notsia khumadhabahu ha Nyasaye, kenyekhana obe nende revelation mumwoyo mumwo. Mbu abundu enzitsanga na abundu atakatifu. Shichira abundu ano onyala khunyolawo ikhabi nomba onyole tsilana. Okhula notsiawo omwoyo kukwo kube kuli wazi, enzitsanga okhusaya khu Nyasaye oumenyanga. Khuli nende minyasaye chindi chirotsa abandu banyala khunyola bali khu basayanga, kweli bwatoto basayanga, lakini basayanga Nyasaye oulali bwatoto tawe. Owenya okhutsia, wenya okhumanyirisia mbu amasayo kano kakhola ekasi munjira ifwana iri. Okhula omanyirisie mwoyo kukwo mbu lerula munzu nenzie mukanisa, enzitsanga khumadhabahu owa Nyasaye ali owatoto. Kho okhula omwoyo kwo kwikushe kube omulakhule, shingala khwali khubolekho olunda muno, omwoyo kwikushe kube omulakhule, loba notsia okhusaya. Orio. Orio. Reverend, mukhole makhuwa kenako. Yeah, ndebasa Nyasaye khubasumba bomwami babore. Nebilayi kweli khumanya nga lubabore, mbwe karuo madhabahu aka Nyasaye, na handi u Nyasaye ali, handi esikhieno sio sichanga nende ebiasio. Khulwesio ni esikaranga abandu nibatema okhukonya okhuba nende madhabahu ama okhukonya nina khukhwinya siliwo esindu siwekomba, okhole siomanyire mbu kaliwo mani akali akulu, owakala kinyala ama kimwana omundu anyala, niyo sikaranga nikhucha ili khunyole omusaba Nyasaye, nikhucha nikhuteresa, nikhucha khumadhabahu. Ne nebilayi khumanyirisa mbu kaliwo madhabahu kobwadieri ka Nyasaye oli mulamu. Ne handi ata kabitio kosi kaliwo madhabahu keminyasaye. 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 Yona, Nyasaye namara omutuma, namubolera mbu ache ayire makhuwa kaye, imbosi yaye nahaya, niyerukha. Yecha nabola mu Yona 2, nosoma oluchaka olunyali lwa 7, abola mbwe, obulamu bwange lubwali lubunyasikha, ndakalukhira Nyasaye nimulingala. Nabola mulunyali lwa 8, nabola mbwe, bala abadirisa nibadong'a khubifwanani, bakosanga embabasi chira echibakhoyera, echiri chabwe. Khulwesio biekesa mbwe, noichukhana wakosa mani wadong'a muminyasaye kindi, nakhandi imbabasi chi Nyasaye akhuretere ewe onachikosa. Ne biosi nebilayi khumanya mbwe madhabahu kaliwo mangi, nga lu Bishop abolere, onyala wacha, nocha aundu, ochaka okhulama, ochire wibe ekanisa, ama ochire khubalami, nonyola mbu ori ulamanga ebindu bitakhoyera. Khulwesio nebilayi omanyirisa ori ochicha khumadhabahu karina, ne Nyasaye nakhukhonya nori omundu wokhulama omanye mbu ori ucha khumadhabahu malayi. Khulwoba kata Nyasaye abola mu Hosea 10 nochaka olunyali lwa mberi, abola mbu, Nga lu abana bange ba Israeli lubachirira okhongoya nende okhuba nibakhula, bosi bachirira okhukingula madhabahu mange. Khulwesio onyola mbu baliwo bandu, nalundi khubitira, nobitira mumatemo ama mushida fulani, nokonya obukhonyi. Ne baliwo bandi nikali mbu Nyasaye amukhonyere, akingukha, onyola obuyinda, nakhandi onyola mbu nonyola obuyinda, nonyola ebindu nochira ebilayi, nakhandi onyola mbu winya ebindu bino bifunikhwe. Khulwesio bandu bakonyanga madhabahu khulwe sindu bindu bikabukhane. Onyala akonya khulwa oba ori khubitira mushida, ama okonya khulwa oba winya ofunikhe obuyinda bwao, winya ofunikhe efamily yao. Khulwesio ulotekeresa okhwera omanye mbu esikha siokonya madhabahu. Sina esikera nokonya madhabahu? No obe nokonyeresanga madhabahu kakhoyera ka Nyasaye ori bwadieri. Ne mubikha bikhulimo khwinya khumanye mbwe Nyasaye yamala otusa omwanaye Yesu Kristo, niye yatusibwa kama esianwa. Olwesio kauma madhabahu kandi akulu wako. Orio. Orio. Amen. Madhabahu Muluya khubolanga bwali. Nobwali. Bwali. Bwali. Na madhabahu mu Luswahili. Muluya khukalanga bwali. Na bwali ubu, khuli Bishop aboli, bwaliho khurula muliranga. Na mpaka khutukha inyanga ya bana ba Israeli batsanga muburukwa, bamala bakorisa bwali, shichira batsia mushibala shiburukwa, shikhali shiabo. Khuli bali banyala khusala Nyasaye bwaba butinyu. Kanyolekha bali mushibala shia Bamisri, na iweneyo Bamisri bali bandu khusala misambwa. Khu munyanga lwa bana ba Israeli bamenya iweneyo, nehi madhabahu anaho bwali bwi misambwa buranga khwinjirira khu bana ba Israeli. Shichira lwa batsia iweneyo, bandu yabo bama bakopa khumima chia Bamisri. Lakini lwa bitsa batukha mushangalangwe, Nyasaye ama yababolera mulombe bwali. Khu bama balomba bwali mumahema. Shichira makanisa kaliho tawe. Babola mulalomba bwali mumahema, shichira muli khusafari. Khu ling'ana lia Nyasaye liamenya mwenomo. Nyasaye ma nabola Baisraeli ndina, khutukha mulalomba bwali khu Yehova Nyasaye, na mulalomba na machina 12, kali kukhumanya tsihili 12 tsia bana ba Israeli, anaho bibule ba Yakobo. Mulalomba machina 12 so that ilolekhe ndina bandu yaba bosi, buli mundu alinjira hawenaho. Na Nyasaye baboolera, mulahira ling'ana lianje habundu hinze mwene nza khuchekula, hanza khwahula. Ndachekula habundu. Mwakhayira hawenaho, Nyasaye alachekula hawenaho abe ling'ana lie. Khu hawenaho neha mulatsitsanga khukhola masalo kenyu buli inyanga. Na lisala liene lwa basalanga, shichira inyanga yene muli inyanga yililaka likhulu, Yesu yali nashili khwitsa. Barumikhiranga tsinyama, barumikhira either likondi noho ing'ombe. Batukha munyanga babukula likondi, liba mumadhabahu. Na mumadhabahu yomo, lwa likondi liakhitsamu, likondi ili buli mundu yalinji uboli bwoni bwebwe, natira khulikondi, natira khulikondi nabira, natira khulikondi, na Balawi bakumire, natira khulikondi nabira, nabola bwoni bwebwe. Khule lienyi litsilia khubasalisi, na musalisi yalitsa mulala. Omusalisi oyo sasa ne wenyi khulahiritsa bwoni bwa bandu aba, khulahiritsa ni khutangaza. Olenje wone kwo yaboli bwoni bwe, wona aboli bwoni bwe. Khulero likondi lisinzwa habwali, ha Nyasaye yalaka ling'ana lie libe. Khuni liakhasinzwa habwali aho, shihali habundu haniu tawe. Shichira hili likondi lisinzilwe, lazima itakataka ilabaho. Masayi kalabaho, likondi ili khali linyala khunia, likondi ili tsikhwili tsilabaho. Khumadhabahu yaho shali habundu womucheso ta, tsikhwili tsialiho. Tsikhwili tsililanga, na mundu ubaka likondi ili yalingi musalisi wa Nyasaye yachekula. Shichira shunyala khuchukula tsa mundu wosi tawe. Lakini lwene ulu unyala khunyola basalisi bandi bakhirulitsa, khali bamanyi khukumira lupanga ta. Unyala khusinzira khali mukongo, unyala khuranjira khali mutsimbalu. Lakini yakholi musalisi, mundu wamanya khuli yenya asinze, na yaliho tsa wenyene. Yinjira hawenaho wenyene. Amen. Yinjira hamadhabahu wenyene. Khuli lira lialiho. Nindio khandi sasa, khutsela khwitsanga khumadhabahu ka lwenulu, madhabahu ka Kristo. Shichira Kristo yamala khukholwa likondi yokhusinzwa. Khandi hamadhabahu aho, shihali habundu womuchezo tawe. Ali omundu atsa khwikanira khwira mubiri, shinga khwira likondi. Khwira mubiri, mpaka asalire, mpaka tsikhwiri tsibeho, ni muchezo tawe. Mamira kalarula, lukhole lularula, una khumadhabahu. Shihali habundu womuchezo tawe. Khuli lisala liolio linyolekhe, breakthrough. Orio. Makhuwa kene ka Reverend yabolako, Bishop, oli nembosi yomedisiria? Nyala khumetakho, shingana Reverend yakhabola, madhabahu kenako kali madhabahu ka bandu bosi. Lakini khuhenza khandi kama kitsa kanyolekha, madhabahu kitsa kanyolekha khandi shakhulanganga individual altars. Madhabahu ku mundu wonyene. Shingana Yakobo niyakhilukha, yakhakhola, yakhanula buyayi wabo Esau, yilukha ingo. Yamala natsia natukha abundu abalanga Betheli, na nakona. Niyakhakona, na nalola mumaloro, malaika batsitsanga, ingasi itsile mpaka mwikulu, batsitsa ikulu, bandi bakalukha, batsia ikulu bakalukha. Na nabola, "Abundu hano kalolekhanga ndina ni muliango kwo khwinjira mwikulu. Abundu hano Nyasaye aliho." Khu, ha Nyasaye ali, khutukha madhabahu kabeho. Kabisa. Wa Nyasaye ali, khutukha madhabahu kawale ndi kabeho. Nachira khandi shetani yamanya, yayanza khukopa bindu bia Nyasaye. Khandi bo shetani ali, khuli nende madhabahu. Mpaka madhabahu kabeho. Na madhabahu kosi, mpaka kabeho ni sadaka. Shingana Reverend yakhabola, ilikondi liasinzwa mumadhabahu yomo, makhuba karulitswa mumadhabahu yomo. Makhuba kosi kalerwa khumadhabahu. Na bwoni bu mwaka mzima, bwalerwa khwena khumadhabahu. Khumadhabahu nekho khunyala khunyola khuberwa tsimbi tsieru. Unyala khunyolakho musamaha nukhali khumadhabahu tawe. Khu, shichira kama kitsa kinjira, lwa pastor uli bumbakha madhabahu machina 12, lakini kitsa karanga khunyolekha khandi bandu basubira Nyasaye, khandi khuranga khunyola individual altars, madhabahu ku mundu kibinafsi. Mu Bukristayo bwa nundina, madhabahu ka bandu binafsi kaitsula. Yani buli mundu afungula madhabahu. Shingana khulwa pastor akhabola, afungula madhabahu, na bandi shibamanya busalisi tawe. Butsa lwasinjira khwimberi, amboli, "Bwana asifiwe. Haleluya." Bandu bakholi, "Amen, amen." Basi, nindola basi, khali inze ndakhatukhira. Ndenya nze khufungula madhabahu. Nunyola mundu atsire afungule madhabahu, yakhafungula madhabahu, urange bwawe nao tsisarakasi. Madhabahu shali abundu wokhutsia khukholera tsisarakasi tawe. Ni abundu wokhutsia khwakana nende Nyasaye. Na either wakana nende Nyasaye, nomba wakana nende bisieno. Khumadhabahu. Orio. Orio. Orio muno muloli muherwa, oweingangarira eya Western Nyota TV, khuli khulomalomera amalamo kobweyina, nina weyinie mpaka obe nende madhabahu. Reverend, okalangira ori? Bwari. Bwari, nina weyinie mpaka obe nende obwari. Olola, babolanga niwikhale nende baria bakhukira makesi ama owe imberi yao, akhukira, yalola bingi. Hari khuli khulomalomera makhuwa kena kichuli ya lero, noba mbu ohengere mukhang'ara ya Western Nyota TV ama uli orulola, uli khulomalomera amalamo kokhweyinia. Ne bano babwachangule bali khubola bari siwakheyinia nobula madhabahu ama obwari. Ambi buli buchira okhwendelea. Makhuwa kene koba nende obwari ako, olola mbwe bawabolera obwari bwomulokore, nende obwari bulia khubone kama ni kanisa ama abundu wokhusaya omwami. Nolola ori mundu wengira abundu nobwari burio. Ne obwari buno nga burio somanyire. Ori khutemanga nebi, notema khukhola obwari bulia bukhukayira. Example ndabechana, mbwe olola ori ama mfano nimbechana, ochire abundu, pengine wingire munyumba, khandi ndumiire mfano oko, wingire munyumba yomundu ama rental house. Niwingira munyumba eyo, owarimo yari nende obwari bwaye bukabukhane. Ewe niwingira ngo mukristayo, ori khutemanga lakini manyakhano bino nende bino siwelewa khaba. Ne sina sikwanibwe okhole ngo mukristayo? Onachake obwari bwao, ama onakhola ori? Wow. Awo funyakho Reverend. It's nice. Okay. Kholi ndilwachara ni shindu shokhubola, but Tsilila. Kala, kala, Apostle. Mwami yitsomie sana. Unyala, Yesu yamaya abola ndina, shunyala khutsia munzu mundu alero urulitse bindu bilimu, nukhakumira mundu mwenoyo wamulechera ta. Mpaka ube uli ni tsingulu, ukumire mundu mwenoyo, umulecherere, urulitse bindu bili muye. Lakini nikanyolekha iwe shuli ni tsingulu tawe, madhabahu ako kanyala khukhumala. Khukabitanga mpaka ube iwe mwene uli ni tsingulu tsia Roho wa Nyasaye mwiwe, tsinyala khunyalitsa khukumira tsingulu tsiu mutsuku umenya mumadhabahu ako. Nuhenza mundu ulangwa Gideon, mushitabu shia Bami, Bakhalachi. Wenza mushitabu shia Bakhalachi, unyolanga ndi Gideon lwa yechekulwa khuba mukhalachi, nesho khulanga waamuzi. Chia bandi banyala khubula khumanya. Waamuzi, or judges. Abakhalachi. Abakhalachi. Muliango kwa 7, Gideon yahenza nanyola papa wewe yali niyalomba madhabahu kakhali ka Nyasaye. Na shibala shatukha khubutinyu sana, shichira madhabahu kimi Nyasaye. Khu yama yahenza nabola, inze ndakhitsa khuba mwami. Na narumirwa muprofeti wa Nyasaye khumbola, nunyolekha wamiana bwami bwo bwasinjira, urulitse madhabahu kakhale kimi Nyasaye. Yama nahenza nanyola toto papa wanje nabali inyuma wanje, bali babikha madhabahu kakhali ka Nyasaye tawe. Yama nabukula shikha shikhupomola madhabahu ka Ashera. Napomola ni tsisehemu tsiabo tsikulu. Bali bachingula madhabahu kenako, bakalomba ikulu. Yakhimula kosi napomola inya, niyiha nasalitsa. Nalomba madhabahu mayia, namachina mayia. Nalera isadaka, nalera ing'ombe, nasinzira khumadhabahu khwenokho, natakasa madhabahu, nalomba madhabahu mayia. Khurula awenawo ivanjeli ikhubolanga, inchi ilistarehe. Shibala shama shanyola mirembe. Shichira umali khuya madhabahu kukhuranga. Khunu munyola watsia, winjira mumadhabahu, kenyekha iwe mwene uhenze kwanza, uli ni tsingulu tsiukhupomola madhabahu kenako. Nukhali ni tsingulu tsiukhupomola madhabahu kenako, ukhihaka tawe. Shichira iwe ne wenyi unyala khutura Reverend, bwana, ndipire inyumba, ndakhola si. Na numanya ulipi inyumba, na inyumba yeneyo ina madhabahu kakhali ku Nyasaye. Khuliho na bandu bulanga bubuyunju. Balere. Bitse. Bapomole madhabahu yaka. Ukhamenya nako khulwa kuyolo tawe. Ne urulitse isadaka. Ulombe isadaka yo. Ulange bandu, ulange basalisi, bitse, bapomole madhabahu kenako. Karule. Na unyala khunyola khuli madhabahu kandi, khuli kakhubolanga unyala khunyola khuli mu parliament. Babikha madhabahu kandi, babikha, balomba bulayi, badecorata. Maybe bandu benabo balomba nikhumanya. Alafu bandu bitsa khukabukula baadaye babula khumanya, abaitsa tsa bayinjiramu, akhandi balondamu. Babo balomba khali bachora inzukha, bachora shindu, babula khumanya inzukha eyo ibola shina. Inzukha munyanga ya Musa yalomba inzukha. Lwa bana ba Israeli bakholi bwoni, na tsinzukha tsibiranga. Kalolekha alombe inzukha. Kuli mufano kwinzukha tsinyanya abandu. Inzukha eyo yamaanisha likhalaka. Likhalakirwa liubwoni bwa bali bakholi ndina, bakholi. Khu inzukha eyi imale khukhalachila tsinzukha tsieshe. Shinga khuli Yesu khandi yitsanga khuhonya bandu beshe. Khu khandi shikhulasala inzukha tawe. Khutse khuli inzukha yachingwa, sasa Yesu ameinuliwa. Yohana 7:14. Sasa Yesu umali khuchingwa badala ya shina? Yinzukha. Inzukha yakhalachila bwoni bwi tsinzukha. Yes. Yitsa khumala bwoni bwa shina? Bwi tsinzukha. Yitsa khumala ishinda yi tsinzukha. Khutse khandi shikhulasinjira khunzukha tawe. Khwenyekha khusinjira khu Kristo, shichira witsa khumala bwoni bwa mwanadamu. Orio. Yeah. Orio. Nutukhe abundu ario. Nutukhe abundu ario. Na madhabahu aka umanye bandu bakasalira, bakasikamira, iwe kenyekhanga ube ni tsingulu mulisala. Orio. Na nukhanyalitsa tawe, khuli na madhabahu manyishi. Khuli na madhabahu khali kitumi. Kitumi ni khubola ndina kishishebo. Bandu balomba madhabahu kabo, batsitsa mwenomo, bakhenya khukhola musango kwabo, babukusu, balubatiji, baisukha, balokoli, buli bandu bali na madhabahu. Nibakhalomba madhabahu kenako, iwe nuli Mukristayo, na madhabahu ako kasikamirwa shindu shikhali Kristo tawe, shutukhire khwinjiramo tawe. Nikaba unyala khunyalitsa khubakalukhanyinya, barule khu madhabahu kenako, ubakalukhanyie. Na nunyala khubula khubakalukhanyia shichira ni hiri mzima, iwe rekhana na madhabahu kabo. Orio. Orio muno Reverend Apostle. Okay, imbakha madhabahu ino khunaiendelesie. Apostle, rubole makhuwa kenako. Yesu yabola likhuwa, nabola khu Peter, wele Peter, okhurula nyanga ino ekhwesiye tsifunguo. Shamwesia olufunguo lulala ta. Amwesia tsifunguo. Lirebo lilo orebere mbu, notsia abundu, aundi olipire inzu, na omundu wamenyamo yali nebishieno. Yamenyamo nebishieno. Yali notsiamo, kata niwandikwa ekasi, ekasi iwona. Wali nomulembe wamenyanga omulembe kubula. Ofwana orie, witsa khufwana orie, notsia khukona nola ebindu bikhumikanga eshiro. Oshira omucheni munzu mwene muno. Owashianje, ndenye bene khumanyirisinjia mbu, Yesu oli yabolele Peter, yamubolera mbu, Peter, ulira, ekhwesiye tsifunguo. Apana olufunguo ta. Tsifunguo. Shikali kario. Kho, shiosi shiosi pe eshiawitsa okhwikala hasi ano, shitsa khukhola shiri? Shikalukhu mwikulu. Neshiawikula, shikulwe. Ola winjira munzu yimo, no kafwana madhabahu kali karebwamo, wikhonyere olufunguo. Chira abandu baliho, abakambi bashanje, bali netsifunguo, lakini shibamanyire okhwikhonyera tsifunguo tsino tawe. Shali kario? Oli netsifunguo, Nyasaye okhuheresie tsifunguo, lakini orebanga, noli lena lwikulanga omuliango kuno? Noli lena lwikula? Shiwenya okhutema tsifunguo tsino tsikhole ekasi mubulamu bubwo ta. Okhula khwikhonyere tsifunguo. Nditsa khubola obushuhuda kidogo. Ndamenyakho abundu Nairobi ano, nenzia khukombola inzu. Inzu yino yamenyungwamo nende mwene litala, landlord. Na buli khase, Bishop, eshiro, litukha saa 6, ndeula ebindu bichenda khumabati ikulu. Nakhayungwa, na shichenda ikulu khumabati ni shina? Na sa kidogo, nosaya, shobola obuyoka bulia ta. Sa kidogo nolasayire, onyala okhulola kata omwana achaka tsa okhulira. Mwana omutiti, achaka tsa okhulira, nakhupa tsimbungu, nakhupa tsimbungu. Shinga ulola ebindu ebienywe mulalolanga tawe. Nende nereba Nyasaye, shikholekhane nishi? Omwana uno alira shina? Shabere omulwale ta. Lakini litukha tsa eshiro, nomwana achaka khukhola ari, achaka okhulira. Eshikholekhanga munzu muno nishi? Khwamenya mu, khwamenya, khwamenya, khwamenya. Lero inyanga ndala, omwana nachaka khubola omwene, abola, "Papa, mama." Mwana yabola likhuwa lila Bishop. Yabola, "Papa, tuhame." Tuhame. Ndakhaba amapesa, Reverend. Ndahama. After one day nehama munzu mulia. Nenyola isimu. Pastor, munzu wamenyanga, inzokha iruliremo sa iyera iri. Inzokha ikhongo. Ibere iruliremo sa masaka jioni, chila lano omundu shalimo ta. Lakini munzu wamenyangamo, sindu sio nola tsa khumenya mu tsia Nairobi tsia mabati tsino. Inzokha yarula tsa mu frame ye inzu ye lisisi hasi, tsimbao tsichapungwa hasi tsino. Inzokha yarula tsa mukari mulia, nichenda tsa pole pole. Wali mumamenyero kaiyo. Nichenda tsa, ndachenya, ndamenya ni inzokha munzu, yesi ndakorwa mbu, ndamenya nende inzokha munzu. Madhabahu. Shunyola? Kho, okhula khwikhonyere tsifungu etsia Nyasaye yakhuheresia. Khandi Nyasaye anyala khwikhonyera omundu yesi yesi akhutushekhwo, asungane ninawe, kata amaru koko nikaba kekala. Ila Nyasaye yekhonyera omwana omutiti wesi nibule, papa, khuhame. Lwa inzokha yanyolekha munzu, khandi shiyerwa ta. Batema batsire, batsukhe kata amafura kita, lakini yakhamukha tsa ilio mani itsia, shiyanyolekha ta. So, okhula khube very careful, Abakristayo, abashianje abamunyolanga. Madhabahu, nobwatoto madhabahu kaliho. Onyala okhutsia abundu, notondobana kabisa. Wanyola amapesa malayi, kawetsa kario, ekasi iwe. Obulamu bwo buli khukasa ta, shichira madhabahu. Kho wenya obulayi, no osaya, ne losaya wikhonyere tsifunguo. Okhusaya tsa nofwana nga ofungire tsimoni tawe, 24/7 ta. Osaya tsimoni tsikushe. Nolakho oli muno khwabola mbu, notsia abundu kama bene alia, okhulola ne sadaka ya madhabahu kokhumbakha nende kokhurusia ebishieno. Orio. Aya, orio. Reverend Moro Wakena. Muchio muno, basumba ba Nyasaye bari khubole mbosi indayi khumakhuwa kano ka madhabahu kalangire otie omundu. Bwari. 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 Ya, mbara, nesindu silayi umanyirisa mbwe amadhabahu karuo, ne handi ata nga askofu abore, karuo madhabahu kakabukhane, karuo ka abandu, karuo madhabahu, buri bandu, baruo bandu balama minyasaye kiabwe, biruo bindu balama bikabukhane. Ninga lu apostoli yabola, winya khumanye mbu Nyasaye atuberesie efunguo. Nolama Nyasaye ori mulamu, yatuberesie efunguo nga abubera Petro mbu, khuberesie efunguo chiofungula. Ne esindu sibi sinyaula otekeresanga okhumanyirisa mbwe madhabahu nga lu basumba ba Nyasaye babore, nocha khumadhabahu bachanga nende ebindu bibiri. Ochende sadaka, na alafu khandi khumadhabahu kala ori okhola masayo. Esindu sindakha omanye nikali mbu ocha aundu, nonyola madhabahu kaliwo, ne khandi bandu khuchichanga aundu, onyala amenya iberi munyumba, onyala acha ekasi wandikwa. Ama aundu wosi wosi kata oninire emutoka, nilimo madhabahu. Sibiri mbwe ni enyumba owamenya ong'ane. Khulwesio, binya omanye, nene bikhoyera mbwe wosi nokenda, okende ni Nyasaye wao. Sibiri mbwe Nyasaye ula wamwombakhira madhabahu kali sa mukanisa kama nili hapa hili, nini hapa, nini hapa milele, sorry, hapa milele. Mbu awo niwamanya mbwe amadhabahu kali. Lano oli omushirika wa hapa, lano wamanya sa lano okabechanga, nochire bishop naruo niwo omanyire mbu okari. Ewe nofunye engo wao, ouma madhabahu. Khulwesio niwa identify ne madhabahu kala, winya okende nako. Nyasaye waula omumanye. Niyo sikera abasumba ba Nyasaye nibachichanga, ata ba Abrahamu, nibachenda bandu ba Israeli, babola mbu bachende Nyasaye wawe. Ubachala buli ubacha, bateo amadhabahu kala. Ne sinyanga lumbore omanyirisa mbwe, nde nibandu bakhola sacrifice khumadhabahu kala, esindu sibakholanga, balomalomanga amakhuwa. Kaliwo makhuwa kumundu natawo kata niri inyumba, anabola mbwe, onecha omenya muno. Bili mbwe afwana ati, amenya ati, obulamu bwaye bufwane buti. Kata nikali madhabahu ke family, banabola mbu buli omundu ucha okhwibulwa mulwibulo luno, anafwana ati, obulamu bwaye bunafwana buti. Khulwesio madhabahu kano kakhwombakhilanga esindu fulani, nikaekesa obumenyo bwao nende ofwana nga lwonafwana. Nga nibasumba ba Nyasaye babola, onyala acha munyumba omo, babola mbu, wosi wosi yecha munyumba muno, esende chaye chinaba esende change. Lano ewe nocha munyumba mula, oboywa. Kata nonyola esende chao chikotanga. Lano biriwo bindu babolanga, ni bulano sakira abana ba Nyasaye binya omanya mbu wosi wosi wocha, kata nokura engubo, niwotefwala engubo ino, winya ochaka oilomalomera. Khuloba kariwo madhabahu sakira kata nibakhola harusi, sobonanga abayi babukula nibachaka olamira eringi. Eringi chino chino kata bandu bachikholera madhabahu. Lano khubukula nochaka mberi, nomanyire Nyasaye wao, nobukula kata ibere engubo, nobola mbu Nyasaye, engubo ino niteyefwala. Ngotuwe madhabahu kanyala kaba nikakhola. Lakini olola mbu wabola mbu watuberesia efunguo. Amakhuwa kosi kosi akalomalomwa khungubo ino, ama ibe inyumba, ibe mutoka, kosi kosi kabolwa akanyala khumboya, kahaya nikafunaka. Khulwesio nocha noteresa madhabahu kao, ofunakanga kabero, nokingula akao. Kala ka Nyasaye wao wosubira. Khulwesio nesilayi omundu yosi yosi ulotekeresa omanyirisa mbwe madhabahu amakhuwa kalomalomwanga khu madhabahu. So ochichanga sa noberesa esadaka, mbwe injirire esadaka nokhurera. Ochaka olomaloma amakhuwa. Ninochire kata ibere mukanisa, ama ochire khu nabii, tekeresanga amakhuwa kabola. Notatekeresa, khakhuberesie mfano, lwolundi ndali ninjelesangakho efamily ndala bali babitakho munyakhano fulani. Ninyore bali nende eshida ni nja munyumba obakendera, ninjira obakendera no, ari omwayi wawe yecha niyingira nindimo. Ne omundu ula ambukula andusie wanyi, ni kidogo nimalomaloma nomwayi wawe obere nga yosi omwemeresi wa madhabahu kawe, nafunya mukati nibabola mbu khulame. Nibalama, kaliwo makhuwa omwayi ula alama. Ese sindabola mbu amen. Ndachaka okalukhania madhabahu. Khulwoba biriwo bindu notamanya, nourera niwabola mbu amen, nikosi kakhubola. Obwadieri. So, nebilayi khumanya mbu madhabahu sibatusanga sa esadaka, abandu balomalomanga. Khulwesio kata nili mudala liemwe, family yemwe, notula mu family nobonanga biriwo bindu biekholanga, omwosi fulani. Nibiakhola esikha fulani, bandu bachaka sa olwarira bati, hakuna madhabahu. Okhoyere olomalome. Nochi olomalome bindu, okalukhane. Orio. Bishop, urabola khu madhabahu. Madhabahu. Amakhuwa kokhuchia obwari. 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 Chinyumba chiomenya. Ne ashingana pastor yakhabola, khu madhabahu khwene okhu ndolanga makhuba kakholekhao. Na shingana buli madhabahu kanyala khwikarira bulamu bubwo. Madhabahu kanyala khukhuboha. Madhabahu kamolomanga. Madhabahu kakhupananga. Madhabahu kali nende iboundary. Unyala khunyola iwenyu mwali na madhabahu, madhabahu kumulubamba lwenyu. Bakhana shibabayira ta. Na lwatsatsa niyakhanyola musatsa yenya khubayira, madhabahu kachingukhe. Nikakaya khutsa mumadhabahu bandu babayira ta, utsitsa hena, ubira iboundary tawe. Nikakhung'usa inyuma. Khu isiri tsa ni indala yonyene ya Reverend aboli. Gideon lwenyola ndina papa wanje yali na madhabahu, madhabahu kiminyasaye, madhabahu kakhali ka Yesu Kristo. Shindu shikhuranga, isadaka, ndenya mbomole madhabahu aka. Nabomola. Niyakhamala khubomola, na nalera isadaka indi khandi niyumbakha madhabahu ka Nyasaye. Ivanjeli ibolanga ndina, Paulo nabola ndina, mumanye mibiri chenyu ni hekalu ya Nyasaye. Na khwamanya madhabahu kabetsanga muhekalu. Khushingana Pastor Reverend Ofunja yakhabola, luchendanga khuli Mukristayo, luchendanga khuli mulokole, shingana umabola. Iwe uli litembeli lia Nyasaye. Na mulitembeli khulimu nende madhabahu. Khu madhabahu shina kali mwiwe mubulamu bwobwo? Shichira madhabahu ka mwanadamu nako kakholanga connection khu madhabahu ka Nyasaye. Nukhali na madhabahu ka kibinadamu, shunyala khuconnecta khu madhabahu ka Nyasaye kali right tawe. Nuli na madhabahu kimi Nyasaye, ulaconnecta khu madhabahu kimi Nyasaye ka Shetani. Na nuli na madhabahu ka Nyasaye, ulanyola uli connected khu madhabahu ka Nyasaye. Nuwaonibwa, ulanyola nutsitsanga on the right altars. Na nuwakhaonibwa tawe, ulanyola eventually uma winyole mumadhabahu kandi ka bandu bali bakhale, ka bakuka. Nutsi iweneyo shingana ufunja yakhabola, lazima khuna makhuba kawenya khumoloma. Bakhubolanga, "Itsa kinyume nyume, itsa kinyume nyume." Ichana fulani. Nubola bakuka, bakuka, mwitse kala, mwitse kala, bakuka. Yani, na nuwenza inzu yeneyo, madhabahu kenako bulabu bulimu tawe. Inzu yeneyo ili nende giza giza. Winjira ni Bible yalandoba. Winjira nomukongo. Winjira nomukongo. Niwakhinjira mukongo nakhubola, "Bikha isadaka yeweho. Bikha, ukhayanzakho tawe. Bikha." Yani, khulira khandi, khulo wenyanga, utsi khurulitsa isadaka ya Nyasaye. Nutsanga mumadhabahu, urulitsa ndi ni sadaka ya madhabahu kenako. Shichira khuli nende vindu vinyikhi vikholekha khu madhabahu. Reverend aboli, khuli ni vindu vinyikhi vikholekha khu madhabahu ka Nyasaye abola bana Israeli balombe. Na lutsanga madhabahu kenako urulitsa ndi ni sadaka. Winjira ndina, urula ndina. Khu katukhananga buli mundu wosi umanye, na uwenze madhabahu, shina shili khu madhabahu ke. Shina shili khu madhabahu kutsitsanga kwako. Khuli nende madhabahu kandi, khali kamakanisa. Makanisa kirangwanga makanisa ka Kristo. Makanisa kiranganga ndina kabalokole. Bandu batsia bakhola misambwa nomba misango khu madhabahu. Babukula mubiri ku mwana yakhutsa, yayuma, balomba, bayebira khu madhabahu, bamoloma makhuba. Babola, musalisi wawe naye abola, "Tsikhabi tsia bandu bosi balitsa khura isadaka yabo ya, baraka zao zote zitakuwa zangu." Sasa iwe nutsitsa nurulitsa isadaka khu madhabahu yokho, umanye khu bindu biobi biosi ukhani tawe. Unyola ikasi yoyo inyakhananga, makhuba koko kanyakhana. Khwali nu mundu yalangwa Akani. Akani yatsia niyiba munyasaye kundi, nalera mulihema lia bana ba Israeli. Na lwa batsitsanga khukhupana vita inyanga yosi, balekwanga. Batsia khukhupana inyanga yosi, balekwa. Nimachenye shichira shina khulekwanga na khuli nende Nyasaye wa toto. Nyasaye mwami wa bami. Mwami komando wibita khuli naye. Lakini shichira shina khulekwangwa? Shichira kumbe munyasaye kundi kwa madhabahu kandi, kwalerwa mulihema. Khubule khutsukanya madhabahu ka Nyasaye ni minyasaye chindi na madhabahu kandi kali tofauti tawe. Nako kachiranga Paulo nabola ndina, no, ni Paulo, ni Petro. Liosi lie mukhola, mulikhuba nomba mubikholwa, mukhole mulira lia wina? Lia Yesu Kristo. Yani, chochote mtakachofanya katika tendo ama katika neno, fanyeni katika ji. Khu madhabahu khandi mukhana weru kali nende lira. Orio. Khu madhabahu kiwenyu kali ne lira shina? Lira shina lia baandika khu madhabahu enoko? Murumikhi wa Nyasaye Paulo nachendanga, nanyola madhabahu ka Athene, bandu ba Athene, bali nende madhabahu baandika, "To the unknown God." Nyasaye ukhamanyikha. Munyasaye ukhamanyikhane. Khu madhabahu lazima kabekho ni lira. Na lira shina liri khu madhabahu kutsitsanga? Nuchenda nutsia mukanisa yutsitsanga, lira shina liulola khu madhabahu? Khuli nende madhabahu kabakuka, kababola, nushili mwana muti, ushili khana khati namna hii, miaka chibaka chine, batsia bakhumwikhitsa malwa, babola, "Kane madhabahu kiweru." Bakhumwikhitsa malwa, basundula hasi, babola, "Kuka, mumwikhu yako, na iwe umwikhu." Khusalisana. Khusalisana malwa. Bakhusalisana malwa. Khu madhabahu kiwenyu, kahandikakho lira pombe. Bana bosi bibulwa munu bamboni bosi. Bosi bamera. Bosi balewa, babuchita. Nuchenya khupe, bandu aba khali tsa bandu balayi. Khali anyola ikasi indayi yene, ikasi indayi yene. Unyola akoyana tsa natsia nang'wa malwa, yakoyana. Uchenye shina shikholekhanga. Kumbe ni madhabahu. Na madhabahu, yani, Kali khu ni lira li Yesu Kristo. Kali nu bunyali fulani. Yes, yes. Khu madhabahu unyala khuchingulwa, nomba khu madhabahu unyala khukhutsa. Khu madhabahu unyala khunyola tsikhabi, nomba khu madhabahu unyole shiramo. Makhuba kabili karulanga khu madhabahu. Luyiranga isadaka, unyala unyole bindu bibili. Yeah. Tsibaraka, nomba. Hey. Yo. Abaye sifufule. Imbakha ichuli ya lero sifufule. Khulalomalomera erilamo lilia liokhweyinia, noweyinia, noreyinisie emberi, mpaka obe nende madhabahu. Ama balanga bari omulami, omulami. Bwali. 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 Ndakuraha, kuno mululu lwa kwanza. Noreyinia khumalamo, lazima obe nende obwari. Yeah. Imbakha ino mbere sabire mbu, ibikiche ewe okhulomalomakho mbu obwari buno bukhwanisibwa buri. Obwari bwewe nga mukristayo, ama obwari bwikanisa. Ndiyo, ndio obwari bwindi muburada, ese makanisa khumberesia, ngula kario khumberesia. Aro nokhuramarisia, ilipo mwabola mwosi, mbwe, ninobe khubwari buno mpaka oyinie isadaka. Isadaka ino ngiyinie ilindi. Ninyine sikombe bierere, isadaka ilindi. Orio muno mukhana. Washanje umbulirisinjia, isadaka, nditsa khuhesia mfano mulayi kwa abasiani babiri beinda ndala. Abel nende Cain. Mulala yarusia isadaka ilali indayi khusamwana tawe. Shikali kario? Nowundi narusia isadaka indayi ya samwana yachamisibwa ninayo. Shikali kario? Lano, noba noli omundu ubolanga mbu, "Esie esayanga mumwoyo kwanje, mbu Nyasaye achende arusie ebishieno mubulamu bwanje." Isadaka ilaba isadaka tsa khubola mbu, "Endolekho tsa shindu shiosi shiosi, bakhang'ombe khene khatora, nakhedera munzu wa Nyasaye mbu mukambi, isadaka yanje nje ino ta." Bishop, endi nende feeling mbu Nyasaye alitsa inyama. Endi nende feeling, Reverend. Nyasaye afwana ulitsa inyama. Nyasaye alitsa inyama. Shichira, Nyasaye alitsa inyama. Shichira Abel shiarera findu findi fitonda bandi ta. Abel yarera shina, Bishop? Inyama. Inyama. Yarera shi? Inyama. Wali kusambwa inyama. Rero bacha khumuresi, babola barera ingokho ya ratei. Bas. Rera ing'ombe. Rera ing'ombe. Rera injegeje. Bacha khugaluka. Lisukuma ta. Nyasaye khwesija uno washanje alitsanga inyama. Rera khumadhabahu ta. Okhula witse, noshiri okhurula munzu. Nditsire okhurera eshihanwa shianje khu Nyasaye. Neshihanwa, neshikhomeru, shakhomera, nomba shang'aa. Shichira norera shang'aa, wesi khandi witsa okhung'aa tsa mumasayo. Omanye okhung'aa? Witsa okhung'aa tsa endio mumasayo. Buli shindu shiokhola shitsa okhung'aa. Kho Nyasaye anyala okhukhwesia eshindu. Nakhupimanga amanye witsa okhurusia orie. Niba witsa okhuhandakhu, khandi yesi yetsa okhuhanda khumakhuwa malayi koko. Lakini norusia, nobola Nyasaye, shino umbesiye butsa eshikhaya, ekhuheresiye. Yetsa khuchenda mubulamu bubwo. Lakini nohandakho nobola, "Oh, fwana shina, Nyasaye yuno," abandu babola, "Yuno mukhana, God you understand, enamadeni." God you understand, enamadeni. Akenako shielewa tawe. Kabisa. Khurusire Nyasaye eshihanwa eshilayi. Khandi isadaka ndala ta. Khukalushira khubola fwesi pe mustudio muno. Sadaka ni tsinga? Tsibili. Yokhurusia ebishieno riswa. Apana okhutiasa eshilenje nobola, "Ebishieno bitsie, bitsie." Bitsa okhutsia. Norusie sadaka yokhurusia nende yokhuranga. Orio. Reverend. Ya, otio muno mukhana efwe. Mbara Apostle yabola makhuwa malayi, ne nesilayi, khulwoba omwene omanyire obusito bworimo, nende sira siwinya Nyasaye akhukhore. Olonda nende obuheri bwao khu Nyasaye wao, nende okhumanya ala obuhonyi bwao butula, nio sikera nobona obulayi, khulwoba niwakhabona mbwe okhucha khubaresi, abalami bafunjukhire esiro, nibecha nemikongo, bayire eng'ombe, ne Nyasaye wao ukonye esilingi isimoni, nioyira, ili oche mbwe Nyasaye akhukhole. Nesilayi okhumanyirisa ewe otekeresa noba nochemberwa Nyasaye khulingana mbu ochotie. Ne khandi nyobola endi, Nyasaye abola mbu Nyasaye siyenyanga, si Nyasaye owinya esadaka yao. Esadaka yao nokhwekesa Nyasaye mbwe ese ndakhuhera. Nyasaye yenya omwoyo kula okufunihe, omwoyo kula okweduduye emberi waye. Nocha emberi wa Nyasaye, notayire esadaka iroteresa omwoyo kwao. Oyire emberi wa Nyasaye esadaka yao niba nifukirirwa. Ili nocha nomuyirira Nyasaye abone mbu kweli uno mundu uno ateresa omwoyo kwaye, ari tayari, naye Nyasaye anabukula esadaka yao. Noba nomuyira, nikhwinya khumanyirisia mbwe esadaka khongo, Nyasaye tayari yamala oberesania khulwo otusa omwana waye Yesu Kristo. Ne sinyala ndamedakho khubola mbwe bandu bachichanga okhutusa esadaka, onyola mbu ochire otusa esadaka yao khu Nyasaye, esianwa, otusire khu Nyasaye mulamu, lakini khandi orutusa esadaka aundi wandi. Khulwesio oli nende madhabahu kabiri. Ne Nyasaye wefu abola mbwe ni Nyasaye ori omutakatifu, Nyasaye otachanganya. Nga lu askofu aborenge, aruo sewe ocha mukanisa bilayi ulama, ocha oyire esadaka yao khandi oyire eng'ombe yekhomera. Lakini nofunye engera, aruo ochanga nochukha turuo tundu twochukhanga, niwatumanya. Ochaho turuo, biruo bindu biekholanga omwosi fulani, ama mubikha fulani, ochichanga no ochukhirisa. Baruo bandi nataria, badala olama Nyasaye ori mwikulu, otio muno khulwo khumberesia ebiakhulia bino, abukula namekakho khusuma nga Abaluya khwahera. Nabudonga nabola mbu bakuka mwanjibula. Muliekho mberi sa. No, ne watula mukanisa, wayirira Nyasaye wao siwani. Khakhubore mbwe, oli ni madhabahu kabiri. Otafuna kakandi kala. Kenya kafunie. Kho Nyasaye afukire sadaka yindi yorwirayo. Ata liao, obulamu bwao bunanyakhana. Orio. Amen. Amang'ana malayi, neta khuka Reverend Funja abolanga. Ni kwamba madhabahu kanyala khukhukasitsa, noho madhabahu kanyala khukhutibitsa. Shichira kalondekhana khuli Bishop Shitika aboli, munyala khuba na madhabahu kenyu, anoho bwali bwenyu bulubamba lwenyu, noho bwali bwenyu bwihiri yenyu. Iwe warula iweneyo, wabola wahonyinywa. Lakini lwa wahonyinywa lwenulu, shiwatsia khumunakanya madhabahu kenyu tawe. Kho waitsa khu madhabahu ka Nyasaye, na khandi ushili na madhabahu kihiri yenyu. Khulwa witsanga khali khurulitsa khu madhabahu ka Nyasaye, ano khu bwali bwa Nyasaye, ulola bukasu tawe, shichira madhabahu aka kakwananga. Madhabahu aka kakwananga. Khu badala yiwe khunyola bukasu, unyola okhubatsa shibi, shichira madhabahu aka kabili kashiclaima iwe. Madhabahu aka kabili kashikumire iwe. Yaka kabola uli wanje, yaka kabola uli wanje. Khululera bindu ibi, madhabahu aka kakhwesananga. Kakanyolekha sasa ukasitswa tawe. Lia khabili mbole ndi, khuli na madhabahu khandi kabili khuli khuboli muliranga. Niwenya umanye madhabahu kuhirakho ni madhabahu ka Nyasaye, ulamanyira khushindu shilala. Urebwa shikhulera tawe. Wenyekha ulere khurula mumwoyo. Shulakwangwa tsiulere ing'ombe, tsiulere 2000, tsiulere 320, tsiulere 600 tawe. Madhabahu ka Nyasaye abolanga ulere nomwoyo kuli mutsanzalikhu. Nulere nomwoyo kubuyanzi, isadaka yo ilabuchirikha. Akhuhetsa isabu tawe. Iwe utsi ulere. Lakini wenya umanye uli madhabahu kali mashamu, madhabahu kali kiminyasaye, kalakhukhalachira shiulera. Hawenaho ulahenzera hawenaho mpaka umanye madhabahu kandikhu shikali madhabahu ka Nyasaye tawe. Wahulira ukhalachirwangwa ulere shindu fulani, khunyole shindu fulani, umanye uli khumadhabahu mashamu. Liakhaba kambole ndi, bandu banyishi khunyola khumadhabahu bukasu tawe, shichira khwamanya khutsia khumadhabahu tawe. Lwa mboli khurula muliranga, lwa bandu baleranga likondi, ndienya khutsia khumadhabahu, wakumira khumuruku likondi, ubola bwoni bwobwo. Noho ubola sha wenyanga. Hasa matukhu kano bandu babukula isadaka khuba ni shindu ofyo. Isadaka ni ibada muhimu sana. Khali na ibada ingali muliukana na Nyasaye. Na nunyoli nutsa khurunga isadaka, ukhabola nza khurunga tawe, nza khwihana khu Nyasaye. Uhererwe inafasi ya bandu bandi babulakhu, utsa khuhana khu Nyasaye. Na nutsa khuhana khu Nyasaye, utukhira umolomere isadaka yoyo. Utukhira umolomere isadaka, ubole inze ndikomba khumbakha inzu, na madhabahu ka bandu babula khumbakha tsinzu kangumira. Musadaka iyi ndenya khumbakha. Umolomere isadaka. Shishindu shokhurutsa nubola, mbirire bilwatsi. Khali wongi ngubolanga, mbirire bayanza khulia. Ulamenya khumadhabahu, nukhanyola shindu. Mukhali wali muheyi, Matayo 26:10, khwali nu mukhali wali muheyi. Lakini litukhu liatukha, lwa yalola Yesu, yitsa nende marashi keke kahunyanga mwayu mulayi. Khulia mweru aboli Nyasaye ayanza mwayu mulayi. Na lisukuma, numurere, namasambu kahunyakhu mwayu tawe. Lakini inyama yirera mwayu mulayi. Nyasaye. Chimitse isadaka ibe inditoho. Ibe inditoho inyala khurula mwayu. Mukhali uyitsa ne marashi keke malitoho, kaunya mwayu. Niyitsa natsukha khubirenje bia Yesu. Na nahenza nalola khali ndukhane mba. Khali shitamba itukhane mba. Yabukula lisu lielie, napangusa Mwami. Khwenya khumanya nambora inze ndi mwoni, ndi mulaya. Yabola mang'ana keke. Nekachira nikamurulitsira bwoni bwewe. Isadaka inaweza kuondolea dhambi. Khu bandu banyishi babatsukha mumadhabahu, shichira benyi khulola miujiza cha haraka. Benyi khulola bilolekhitso. Banji khali khumanya ni madhabahu kafwana ndina. Aba batsukha tsa mwenomo. Na babirwatsi, nyala khubalanga birwatsi noho khubalanje ndina manya tawe. Biranga, khuli na birwatsi biranga. Ne ba capitalize, bahenze khushida ili mushibala, abachimanyi, abalombi khuba, ishida tsili mushibala batsilombi khuba bunabii. Batsilombi khuba buprofeti. Bamanyi lwenulu milimi chacheha, bandu bakwana khumilimi. Bamanyi lwenulu tsikhali tsiacheha, bandu bakwana mutsinzu. Alero baruli nubunabii. Iwenyu eyo, mukwana khulwakho, ndenya khukhonya. Musatsa wowo oyo, chenda bulayi tawe, ndenya khukhonya. Shichira bamanyi tsishida tsienetso netsili mushibala. Iwe ubula ikasi. Ndola nunyakhana, shichira ikasi. Nyasaye amanyanga utsa khunyola ikasi indayi, lakini uleri isadaka. Ibe ndola utsa khukhola harusi. Shichira bamanyi tsikhali tsicheni. Niba bikomba harusi. Iwe ndola harusi ingali imberi wowo, lakini rera ing'ombe. Sawa. Sawa, Reverend. Bishop Amiseiba, Amiseiba. Lero ndaka Bishop amalirisie, namala amalirisie no, niwe ofunge imbaha lero. Okay. Kalo nabesie. Yeah. Ukhole makhuba, likhuba lala, mulimaliritsa makhuba ka madhabahu. Ukhole likhuba lala lia Elisha yakhola. Orio. Elisha lwa yalangwa nende Elijah, niyenyanga yakhamwa khumulonda. Yali nende madhabahu kitsing'ombe, khulima ni tsing'ombe. Na lwa yamwa khulonda Elijah, lwa yamwa khutsia khukhola ikasi ya Nyasaye, Evanjili ibolanga nera emunakanya michochi. Michochi. Chekholanga, shichira na madhabahu kokhulima, madhabahu kokhukhola, kokhulonda tsing'ombe. Yamwinakanya michocho echo nalomba tsiba tsikhuyi, na nabukula inyama, tsing'ombe tsialimane tsietso nasinza, tsiba inyama, nalomba madhabahu nasamba nakabulanyira bandu. Narikala mulekhule. Niyakharikala mulekhule nabola, "Sasa ndenya khulonda wina? Murumikhi wa Nyasaye." Lwa yatsia yamala nanyola shindu shiakhulanganga double portion. Khu madhabahu kumulubamba lwenyu, madhabahu mutsikanisa tsia mutsitsamu, madhabahu kutsitsakhu, madhabahu kuwirakhu tsisadaka, kakhuboha. Kenyanga umpongolanye madhabahu kenako, urulitse isadaka, ma ulonde Yesu Kristo, na niwakhalonda Yesu Kristo, ulanyola shindu shiakhulanganga breakthrough and double portion. Yani ulanyola ala maradufu, ali khabiri. Niba ni tsibaraka, ulanyola ali khabiri. Khulekhe bindu binyikhi biakhuhandakhu, khulekhe madhabahu kububeyi, khulekhe madhabahu kubukora, khwitsa khu madhabahu ka Yesu Kristo, abundu wa khukholanga shindu shiosi, khukholanga mulira lia Yesu Kristo. Nyasaye abakasitse. Orio muno. Abayasa bamalirisia imbakha ino, khunendelea iwiki icheyo. Orio muno muloli muherwa, owing'ang'arira eya Western Nyota TV, okhwikhala alala nafu mulwikhalo luno olwesipindi esia Menosanio. Ichuli ya lero khwalomalomeranga amakhuwa ka amalango khweyinia, ne ngula mwabura nori nuno weyinie lazima obe nende obwali, obwari, yani yabola ori madhabahu. Iwiki iche khucha khulomaloma mbu madhabahu kano ne sina, okaraa orie, yani kembakhwa karie. Nikhucha khulomaloma nende babolanga bari spirits ama bachiroho chiri kando ya madhabahu. Orio muno khubalala nasi, khumera nesie Prisca Achuki, onyala wandayo ori Napius Tangausi. Western Nyota TV, ano niho. Ano niho. Karibu.